warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiyil Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihil kiram. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Rasulillahi ajma'in, amma ba'du. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Yakhrujus shaimuna min kuburihim yaumal qiyamati, ya'rifuna bi'urfi siyamihim min afwahihim, yakhruju atyaba min rihil miski." Al-hadis, au kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudari, seiman seagama yang dimuliakan Allah. Kembali kita memuji alhamdulillah dan kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, masih diarahkannya kita kepada hidayah dan taufiknya, masih dicucurinya rahmatnya pada pagi hari ini. Mudah-mudahan hidup dan kehidupan kita senantiasa di dalam bimbingannya. Amin ya rabbal alamin. Kemudian salawat dan salam kepada junjungan tercinta Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudari, seiman seagama yang berbahagia. Wa ruwiya an Anas bin Malikin radhiyallahu anhu. Diriwayatkan daripada sahabat Nabi Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Annahu qal, bahwasanya beliau pernah berkata, "Yakhruju shaimuna min kuburihim." Selagi akan keluar orang-orang yang berpuasa itu, min kuburihim, daripada kubur-kubur mereka. Wayah apa? Kapan? Yaumal qiyamati, pada hari kiamat. Bapak Ibu, kadada nang kawa menghabarakan berita masa depan kecuali urangnya nabi dan rasul. Selain nabi dan rasul, berita masa depan itu meragukan. Tapi kalau nang menghabarkan itu nabi dan rasul, pasti itu terjadi. Sekali lagi, yakhruju shaimuna min kuburihim, selagi akan keluar orang-orang yang berpuasa itu dari kubur-kubur mereka, yaumal qiyamati, pada hari kiamat. Ya'rifuna bi'urfi siyamihim, dikenal akan mereka itu bi'urfi siyamihim, dengan pengenalan sebab puasa mereka. Napa cirinya? min afwahihim, dari mulut-mulut mereka, yakhruju atyabu min rihil miski, itu keluar dari mulut-mulut mereka itu bau yang sangat harum, lebih harum daripada minyak kasturi. Baya bangun di kubur, tidur nang panjang, mati nang panjang, imbah mangipik-ngipik dabu, muntung nini nah babau harum lingut-lingut. Itu menunjukakan keistimewaan mereka. Dan itu menimbulkan kepercayaan diri bahwa mereka itu dirahmati oleh Allah Ta'ala. Kalau kita guring di dunia nih, bilanya bangun guring, napa habar muntung bau napa? Babau naga. Wah. Ini bangun guring lawas bau harum. Itu menimbulkan kepercayaan dan keyakinan diri Allah merahmati. Orang dunia tuh bilanya basikat gigi, harum muntung, percaya diri itu, pandir lawan kawan, baparak lawan urang, bapandir lawan pacar. Wah, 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 wah. Tunqalu ilaihim al-mawaidu wal abariqu. Kada sampai di situ haja, imbah muntung mereka babau sangat harum, tunqalu ilaihim, dipindah, ilaihim, kepada mereka, al-mawaidu, makanan-makanan yang lezat, wal abariqu, dan cirat-cirat. Makhtumatan, hal keadaan cirat itu ditutup, afwahihim, tutup-tutupnya itu, bil miski, dengan minyak harum babau kasturi. Inilah dalil bahwasanya orang nang rajin puasa ketika di dunia, di akhirat itu makan dan minum. Maka warung kada ada, minimarket kada ada, tapi disurungi makanan dan minuman yang lezat. Jadi baamalan kada sabuting haja, Nabi mahabarakan ni sia-sia haja lah. Banyaknya puasa sunat dihabarakan oleh Nabi tu sia-sia haja kah, angin lalu haja kah kita anggap? Kada. Itu khusus sayang lawan kita. Bila inya di akhirat tu handak makan, beribu-ribu tahun menunggu handak makan, handak minum, rajin puasa ketika di dunia. Fayuqalu lahum, maka dikatakan bagi mereka, ada suara baucap, "Kulu, makanlah oleh kalian. Faqad ji'tum, maka sungguh kalian itu telah lapar, hina syabi'an nasu, ketika manusia banyak nang kanyang." Manusia banyak nang kada puasa, tapi sidin puasa. Sekarang makanlah, ujar suara itu. Wasyrabu, dan minumlah oleh kalian, faqad athashtum, dan sungguh kalian itu telah haus, hina rawiyan nasu, ketika manusia rami minum minuman nang segar. Wastarahu, dan sekarang beristirahatlah, santai-santai saja di padang mahsyar ini. Faqad ta'ibtum, maka sungguh kalian itu telah lapah. Hina, ketika, istarahan nasu, ketika manusia santai-santai saja hidup di dunia. Sekarang beristirahatlah. Nyaman. Maksudnya, faya'kuluna, mereka itu mamam, Wa yasyrabuna, mereka itu minum, wa yastarihuna, dan mereka itu santai-santai saja, wan nasu halka, dan bermula keadaan manusia rata-rata masygulun, mereka itu sibuk, bil hisabi, dihisab, fi ina'in, dalam keadaan lapar, wa izamin, dan dalam keadaan haus. Urang maka kamanaan yo kita nih. Bapulang bulik kada jelas handak kamana. Pacang dihisab nih, maka ribuan tahun itu. Ada urang nang cakup-cakup mamakan, yaitu orang-orang nang berpuasa ketika di alam dunia. Ada jua lo rajin mendangar ceramah tuh. Tujuh golongan nang dilindungi oleh Allah, yauma la zilla illa, pada hari nang kadada lindungan kecuali lindungan Allah. Nitu kadada jaminannya makan, tapi dilindungi oleh Allah. Ada ini nah, mamam, minum, dan istirahat santai-santai. Syaratnya apa? Puasa ketika di dunia. Ini Nabi memberi jalan solusi lawan kita berataan. Itu di antaranya nang katuju Nabi mahabarakan. Kada sia-sia dihabarakan. Tasarah kita aja. Wa hukiya al-Yafi, habis. Wa hukiya al-Yafi, dan dihikayatkan oleh Imam al-Yafi. An Syibli, anis Syibli, daripada Imam Syibli. Rancak banar sudah ulun mangisahakan tentang Imam Syibli, seorang wali Allah bermazhab Maliki, murid utama daripada Imam Junaid al-Baghdadi. Imam Syibli asalnya seorang gubernur, jadi wali Allah. Imbah dicopot oleh khalifah, ampih jadi gubernur. Imam Syibli ini wali nang katuju bajalan dan pernah dicium oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di kaning sidin di antara dua mata. Di mana maka kada batamuan lawan Nabi, jauh masanya tuh. Dimimpiakan oleh tuan guru nang bangaran Ibnu Mujahid. Jadi Ibnu Mujahid itu bamimpi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu badiri menyambut Imam Syibli. Sakalinya Nabi ini mancium di antara dua kaning Imam Syibli. Ujar para sahabat, "Ya Rasulullah, siapa nang datang ini sehingga pian hakun berdiri, pian nang mulia nih hakun berdiri menyambut, imbah itu pian mancium kaning beliau?" Ujar Nabi, "Ia itu bangaran Syibli umatku." "Kanapa wahai Rasulullah pian mamuliakannya banar?" "Karena As-Syibli ini imbah sembahyang, setiap sembahyang itu membaca ayat, 'Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim.'" Sakali. Kemudian inya bersalawat lawan aku sakali. Itulah ya Nabi nang maulah aku tu mancium dengan As-Syibli. Datang lawan Ibnu Mujahid, Ibnu Mujahid berdiri jua. Imbah itu mancium dengan Imam Syibli seperti ciuman Rasulullah. Ujar nang murid, "Siapa sidin?" "Itu adalah As-Syibli." "Kanapa pian mancium?" "Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu mencium beliau." Guring katuju di kuburan, kada di masigit, kada di gardu, guring. Tapi bilanya ada kubur, malamnya malam Jumat, sidin beristirahat di kubur dan guring di kubur. Imam As-Syibli. Makanya bilanya wali ini, apalagi walinya wali kutub, banyak nang nyeleneh. Banyak gawiannya itu seakan-akan bertentangan dengan syariat. Tapi urang ilmunya ada, kita kada kawa manuruti urang nang kaya itu. Imbah anu kada bajumat. Banyak itu. Tapi bilanya ditakuni, diselidiki ilmunya pas ampun urang. Imam As-Syibli, Imam Uwais Al-Qarni itu rajanya tabi'in badua. Imbah sahabat seluruh meninggal, sahabat kecil meninggal, tatinggal lagi tabi'in. Rajanya nang paling alim dan paling wara tabi'in tu dua. Pertama, Sayyid Ibnul Musayyab, menantu Abu Hurairah, sahabat Nabi, itu ilman min jihat ilmu. Itu paling alim, Sayyid Ibnu Musayyab. Nang kadua, Uwais Al-Qarni, juhudan wa wara'an, min jihat ibadat, juhud dan wara. Uwais Al-Qarni. Saking takutannya, minta maaf nih, karena rajin ini orangnya, rajin-rajin aja sembahyang Jumat. Karena saking juhudnya, takutannya, waranya kepada Allah, Uwais Al-Qarni ini kada wani menambah pakaian kecuali sabuting. Kamana-mana sabuting, gawian mengembala kambing. Babaju sabutingan. Saking takutannya tuh, ada kita ni banyak tagiur menambah harta, menambah pakaian, menambah macam-macam, tagiur supaya dihisab kaina berat di akhirat. Nah, kita tagiur supaya dihisab oleh Allah di akhirat kena. Ada Uwais Al-Qarni kada wani, menggatar. Baju satu kering di badan. Baju satu kering di badan. Uwais Al-Qarni. Ketika Rasulullah kumpul-kumpul dengan para sahabat, ujar Nabi, kaina nah bubuhan sampiyan ni nah, bilanya batamuan lawan urangnya, urang Yaman, Uwais Al-Qarni ngaran sidin, minta doa berkah lawan urang itu. Meninggal Nabi, Sayyidina Umar jadi khalifah, kaingatan karena ada rombongan orang Yaman. Ujar Sayyidina Umar umpat batakun, pala cil lah, wadah pian nang anu ni ada lah ngarannya Uwais Al-Qarni? Dada urang, urang kampung kada tahu pada sidinnya alim. Karena gawian mengembala kambing, kada putungan tuan guru. Nah, imbah tu jua kada bajumat. Nah, Uwais Al-Qarni ni kada sembahyang Jumat. Nah, nanti dulu, jangan sangka buruk. Ada rombongan buhan Yaman, takuni, ada kada Uwais Qarni? Urang kadada. Di kampung kami ni kadada Uwais Al-Qarni. Cuma ada Uwais. Itu nah urangnya nang maanui kuda atau unta tuh. Nah, inya pangambala kambing tuh, urangnya miskin. Nah, kada tahu. Paraki oleh Sayyidina Umar, minta maaf lah, cil lah, pian ini mana? Anu, ngaran pian ini Uwais Al-Qarni kah? Oh, takajut ai, Uwais Al-Qarni. Di mana di sini? Sidin tahunya. Pada aku ni Al-Qarni, Uwais Al-Qarni. Urang tahu Uwais saja. Ulun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghabarkan supaya ulun ni minta doa lawan sampiyan. Oh, sakalinya Uwais Al-Qarni ni suah mahambin kuitan bahaji mulai Yaman ke Mekah. Mengarungi lautan padang pasir mahambin kuitan. Ketika Uwais Al-Qarni meninggal, itu kadada penduduk Yaman nang paling banyak menyambahyangakan kecuali menyambahyangakan Uwais Al-Qarni. Bingung masyarakat, acur alim kah sidin itu? Apa datangan urang-urang nah? Nah, hanyar tahu padasanya Uwais Al-Qarni ini manusia langit. Nah, sidin ini bilanya baju itu babau atau basah, sidin kada bajumat. Nah, kenapa? Baju sabubutingannya. Nah, Ada kita banyak baju kada bajumat jua lah. Ini nih bila tabaca orang nang kada tapi bajumat, pas banar ada jua dalilnya tu jar. Aku tasalajur kada sembahyang Jumat. Kan banyak jua di Barabai. Suah tu bilanya orang Jumat situ marunta. Itu ada alasannya. Syariatnya tu. Takuni ja, pas umanya kita ni mairingi, ilmunya kadada, habisam tatarus. Ukur. Sampai di mana tadi? Syibli. Annahu qala, bahwasanya Imam Syibli ini berkata, kuntu, dahulu aku jar sidin, fi qabilatin, dalam satu kabilah, Bisyami, pergi ke negeri Syam untuk berdagang. Berhubungan. Fakharaja a'rabun, maka keluarlah orang-orang gunung. Orang gunung keluar. Fayakhudzuha, kemudian mereka itu mengambil harta-harta kabilah, merampok sekalinya. Wa ja'alu, dan mereka menjadikan, ya'ridunaha ala amirihim, seluruh kabilah-kabilah tadi didatangkan atas pemimpin mereka, pemimpin perampok. Oh, ayo situ menghadap kepada pemimpin, ujar perampok. Fakhrija jarabun, maka dikeluarkan harta rampokan tadi sekantung atau sekarung ganal. Bawa, bawa, Pak. Buka. Fihi, di dalamnya itu sukarun wa lauzun. Sakali dibuka ada harta, sakalinya gula batu lawan kacang Arab. Pacang dijual ke negeri Syam. Kacang itu nang kalau kita ni datangan haji oleh kurma, kismis, ada kacang nang bulat putih, ada kacang nang panjang sedikit habang, itu nang nyaman bila dimakan. Takut coba babunyi, ah, nyaman kacangnya itu. Iya kacangnya itu. Malihat kacang fayakulu, fayakulu min. Maka mereka rami mamakani, rapuh, rapuh, makan kacang nah. Rapuh, rapuh. Dimakaninya, dimakani buhan perampok. Walam yakul, tapi kada makan al-amiru, oleh pemimpin perampok. Pemimpin perampok kada umpat makan. Maka Tuan Guru Syibli ini, faqultu, maka aku batakun, lahu, bagi pemimpin perampok, lima taqulu, umpat batakun lah, apalah. Ini anak buah pian sabarataan makan lawan minum, kanapa pian sebagai pemimpinnya kada umpat makan dan kada umpat minum? Faqala, maka berkata, menjawab pemimpin perampok itu, ujar pemimpin perampok, ana shaimun, aku hari ini puasa. Mandangar pemimpin perampok puasa, Imam Syibli tatawa. Gak, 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 jar Imam Syibli, kada tasalah dangar lah. Puasa. Wa taqta'u tariqa, sampiyan ni gawian merampok urang. Wa ta'khudhul amwala, sampiyan ni maambil harta urang. Wa taqtulun nafsa, dan bahkan pian ni membunuh urang, gawian perampok. Wa anta shaim, sedang sampiyan ni puasa. Gak, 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 tatawa. Kada salah dangar laku. Urang nitu nang penting tu jangan maksiat, walaupun kewajiban menjajah anu tagawi, menjajah anu kada. Nitu dulu nang utama. Nang kadua, ada urang tu kewajiban dulu digawi, jangan puasa. Ada sampiyan ni puasa sunat, kewajiban kada digawi, maksiat jalan, merampok urang, membunuh urang. Kada suah, ujar Imam Syibli, aku manamu nang kaya demian. Mandangar itu takajut, kuadrat ini kada diterima oleh Allah, kuadrat. Pertama, manggawi sunat, nang wajib kada digawi, parai ihoi. Nang kadua, manggawi nang sunat, maksiat jalan tarus, parai ihoi jua. Nah, imbah itu pemimpin perampok, berarti ini tuan guru ada ini gitu. Ya Syekh, wahai Syekh, atruku lisulhin maudi'an. Karena pian ini tuan guru, ulun tinggalkan li sulhin bagi damai aja kita, maudi'an tempat. Silakan pian pergi di sini, ulun kada handak merampok pian karena pian tuan guru dan menasihati ulun. Lalu Imam Zuhri itu berjalan karena gawian sidin memang berjalan. Nang lain tetap dirampok, Imam Zuhri kada. Falamma ba'da hinin, manakala beberapa waktu, berapa bulan, ra'aituhu, maka aku melihat, ujar Imam Zuhri, melihat, yatufu haulal baiti, melihat akan dia itu tawaf di sekitar Baitullah. Imam Zuhri ni ka Makkah wali kutub, tumat ka Makkah. Imbah tawaf bahaji, jar Imam Zuhri, rasa-rasanya nang parak di aku ini nah. Ini nang suah merampok aku nah, iya jua kah? Nah, iringi pulang. Wa huwa muharramun, hal keadaan nang suah merampok tadi, kasinil bali, kurus, kurus karing seperti cirat nang anu, cirat apa? Ini kan cirat ganal, itu ada cucunya. Kalau angsa nah, bila kita junggat, cor keluar, napa tuh ngaran itu? Cucutnya lah, itu cucutnya. Kurus nang kaya itu, kurus banar. Faqultu, maka aku iringi dan aku bertanya, ujar Imam Syibli, umpat betakun lah, palanya boleh aja pang tawaf ni pandir. Jadi tawaf tu ibadat gerak, imbah niat kada usah bebacaan, kada apa-apa tawaf tu tujuh kali. Pandir ai, umpat betakun pala, pian ni ialah bahasa Arabnya mana? Anta dzalikar rajul, umpat betakun, pian ni ialah laki-laki nang merampok kami samalam, ialah? Malihat tuan guru, nah, tuan guru kan beragam nah, cipika-cipika, betakuan di sini. Ujar tuan guru, kanapa berarti kawa bahaji ikam nih? Nah. Naam, ulun ni tuan guru ai, dzalikas saumu, gara-gara puasa sunat samalam, auqada as-sulha bainana, itu maulah Allah ini memberi petunjuk lawan ulun. Gara-gara puasa semalam. Nah, maka kada diterima tu amalan, tapi tetap puasa. Kanapa nah? Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Yazubbul lahmal haram min jasadi." Puasa nitu sakali gin kawa melunturkan daging nang haram, darah nang haram nang ada di awak kita. Urang bilanya handak baik, cucu, anak bila handak mendapat keturunan nang baik, walaupun pamakannya nang haram, abahnya memberi makan nang haram, mamanya memberi makan nang subhat. Sebelum perang Sabil, mengerti ya? Sebelum kikuk-kikuk. Mun kawa nang laki puasa, nang bini puasa. Hari Kamis. Puasa lo berdua, luntur daging nang haram, darah nang haram di awak, malam Jumatnya hanyar eng eng eng. Baik tu keturunan. Kena tamakan nang subhat pulang gawian itu han. Tamakan nang subhat pulang, bila inya handak bagawi, puasaan berdua. Jadilah tempat nang subur, jadilah bibit nang unggul gara-gara puasa. Mana buktinya? Nih, perampok pamakan itu nang haram, atau urang membunuh urang itu dapat hidayah gara-gara berpuasa nang sunat, karena puasa itu melunturkan daging nang haram dan melunturkan darah nang haram di awak kita. Mudah-mudahan puasa nang kita kerjakan, terutama nang sunat-sunat, nang wajib, nang sunat-sunat, itu melunturkan daging dan darah nang haram di awak kita. Mudah-mudahan diberi berkah dunia dan akhirat orang yang hadir di sini, anak-anaknya, cucu-cucunya barakatan menyenangkan hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Sebelum berdoa, silahkan dulu kalau ada nang handak bagambar. Nah. Ada pertanyaan? Artisnya pulang ke depan. Lumayan lama kan udah datang. Empat kali lumayan lama datang. Minta maaf. Apa nih, Bu Hakim nih? Hah? Kumpul kah? Terima kasih. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya Rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Warzuqna ya Rabbi taqwa wal istiqamah ala tauhid wa bi kalimati la ilaha illallah. Wa sallallahu